En el video de hoy les estaremos mostrando nuestra visita a Milford Sound, un imperdible de la isla sur de Nueva Zelanda. Nos gustó tanto este sitio que lo visitamos en 2 oportunidades. Un día lluvioso, con mucho caudal de agua en las cascadas, y otro día totalmente soleado. Un mismo lugar, 2 paisajes totalmente distintos. Milford Sound está ubicado en el Parque Nacional Fiordland, al sudoeste de la isla sur de Nueva Zelanda. Milford Sound se encuentra a unos 120 kilómetros de Te Anau, el pueblo más cercano. Es probable que pases la noche allí, por lo que nos gustaría recomendarte que aunque el GPS indique hora y media de viaje, salgas con bastante más tiempo. No solo porque el camino es de montaña, con curva y contracurva, sino porque el paisaje es hermoso y te darán ganas de parar a sacar fotos a cada rato. Estábamos de camino para Milford Sound y encontramos un punto clave, no es clave, un punto donde se filmó una parte del Señor de los Anillos, así que nos desviamos un poquito de la ruta principal y allá estamos ya. No somos fanáticos, pero nos gustó la saga, la trilogía, que vamos a ver si nos acordamos qué parte de la escena fue la que se filmó y vamos a tratar de replicarla. ¿Cuál de las millones de horas de película es? Bueno, Gollum. ¿Qué es lo que pasa acá? Habría que chequearlo, pero supuestamente en esta parte Gollum guía a Sam y a Frodo a través del pantano. Así que probablemente sea por ese lado. Me acuerdo un poco de la escena, pero no es que la tengo así con los diálogos. Pero sí, está lindo. Está lindo el paisaje. Yo creo que el pantano es aquella zona de allá. Vamos a chequearlo con la peli. ¿Cuándo miramos la peli de vuelta? No. Muy larga. Señor Frodo. Soy Gollum. Se dieron cuenta, ¿no? Mis imitaciones son muy buenas. Acompáñame. Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning under. Ya estacionamos a Zelanda. El estacionamiento de Milford Sound tiene un valor de 20 por 5 horas. Darkness always clouds my mind. When I look behind, it's moving closer every time. I can't pretend that I have a strong defense. Y acá tenemos nuestro ticket, nos vamos a hacer un crucero por Milford Sound. Es uno de los más to do, como se dice acá en Nueva Zelanda, de las cosas que tenés que hacer. Así que es un imperdible de 2 horitas. ¡Hay un vientito! Somos los únicos valientes que están en la parte de arriba del barco. Y yo creo que 5 minutos más aguantamos y antes de congelarnos bajamos. Milford Sound es un estrecho que fue esculpido por glaciares durante la era de hielo. Realmente es un imperdible que deben visitar sí o sí en Nueva Zelanda. No importa el clima que haya, es un lugar que van a disfrutar, ya sea en un día soleado, ventoso, lluvioso o el clima que les toque. You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I can't pretend. Luego de una hora de navegación, el equivalente a unos 15 kilómetros, llegamos a aguas abiertas. Llegamos al mar de Tasmania. Si tienen suerte, podrán ver focas, delfines y hasta pingüinos.
con este hermoso día soleado, contanos a dónde nos estamos yendo. Nos estamos yendo a Milford Sound, que es el fiordo más famoso, más popular de Nueva Zelanda. Es un paisaje increíble y si hay lindo día como nos tocó hoy, probablemente veamos animales muy lindos. Vamos a ver, nosotros ya vinimos, esta es la segunda vez, dicen que la segunda es la vencida, bueno, así no es la frase, pero la vamos a tomar como si fuese así. La primera vez que vinimos el clima estuvo medio, estaba bastante lluvioso, pero bueno, el clima de Fiordland suele ser lluvioso. Y hoy nos tocó un día soleado, así que vamos a ver qué nos depara el destino. Dicen que llueve 200 días al año, así que uno de cada 3 días más o menos está soleado y parece que hoy se alinearon los planetas. Qué diferencia, ¿no? Un día soleado como hoy. No nos podría haber tocado un día mejor, estamos muy entusiasmados, con muchas ganas de hacerlo. La otra vez nos gustó y hoy probablemente nos guste mucho más. No hay una nube. Bueno, sí, ahí hay una. Ya estamos listos, ya tenemos los tickets para abordar el crucerito y visitar Milford Sound con este clima hermoso. Está muy bueno, tenemos muchísimas ganas de hacerlo y el ferry dura más o menos 2 horas y nos lleva por algunos brazos que tiene el fiordo. Now folks, for new stage of the cruise, you've got any questions, please do come and ask any one of us. Los paseos en barco, tanto de día como de noche, son una excelente manera de vivir el lugar, aunque los más aventureros también pueden hacer un paseo en kayak, buceo o realizar vuelos panorámicos. Acabamos de terminar la excursión por Milford Sound y la verdad que estuvo muy buena. Fueron dos paisajes totalmente distintos los que tuvimos la vez pasada y la que tuvimos esta vez. Con sol se disfruta un poco más el estar afuera, el ver las cascadas a simple vista, pero sí pasa que por ahí las cascadas son más pequeñas o tienen menos cantidad de agua que cuando llueve. Exacto, no tenían tanto caudal de agua. Yo por lo menos disfruté mucho más este día soleado. No teníamos tanto frío. Es verdad. Como les dijimos, llueve más o menos 200 días al año, así que si quieren un día soleado, aconsejamos que primero revisen el servicio meteorológico y después reserven. Y tengan paciencia, no vengan solo por un solo día, porque si ese día te llueve o está feo o no lo querés disfrutar de esa forma, no tenés otra opción. Así que si venís con un poco de flexibilidad de días, está bueno para aprovechar un buen día. Y también recomendamos la empresa con que hicimos el tour, después les vamos a dejar en la descripción el detalle para que si quieren hacerlo con la misma empresa lo hagan. Muy bien, muy amables y había unas galletitas muy ricas. Gordo. Y no nos conformamos con hacer el ferry, recién salimos y vamos a hacer un track que está muy cerca de acá. ¿Estás seguro? Lo vamos a hacer. Es un track exigente, pero tiene muy linda recompensa. Es un lago que está como a 1000 metros de altura. Hace muy poquito terminamos de hacer los fiordos, de hacer Milford Sound. Y a una media hora manejando nos encontramos con un track que nos recomendaron. Se llama Lake Marian, son 3 horas. La dificultad es bastante complicada. Pero bueno, tenemos los recaudos necesarios y vamos a ver si la podemos hacer. Las vistas que vimos en fotos se ven muy buenas, así que allá vamos, o por lo menos vamos a intentarlo.
Milford Sound es conocido por ser uno de los lugares más húmedos del mundo. Llueve en promedio 200 días al año, por lo que se crean cientos de cascadas. ¿Cómo venís? Muy bien, muy bien. Es bastante en subida, pero se hace divertido con todo esto de andar como escalando un poquito. Lo que sí hay que estar en buen estado físico porque el pasillito es bastante angosto. ¿Y estás en buen estado físico? No estoy ni angosta y estoy agitada, así que imagínate. Pero bien, lo hacemos igual. Heaven just knows what it was. Will I go back to the place where I belong? Everyone could break my heart, but I try my best to not fall apart. And I find it hard to let go. The memories keep me together. Gotta fight till the end, no pressure, no pressure. And I find it hard to say no to the ones who want something better. Y finalmente terminamos el track. A la ida tardamos 1 hora 20, estuvimos descansando un rato con las vistas y a la vuelta tardamos 50 minutos. Nada mal, fue un poco exigente, es todo el tiempo en subida, pero la verdad que vale la pena llegar hasta arriba de todo y el lago está muy bueno. La vuelta se hizo bastante rápido, el tema son las rodillas ya no son lo que eran, pero bueno, hay que venir preparados, hay que venir con buen calzado, más allá de que el track no es tan largo, hay que venir con agua, con algo de comida, ¿qué más? Y ganas y una linda cámara de fotos porque arriba se ven cosas muy lindas. Si les gustó este video, no se olviden de darle me gusta y suscribirse a nuestro canal. Con eso nos ayudan un montón. So I'll try my best to not fall apart. And I find it